nikah dengan sesiapapun selama mana bersama dengan Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha. Ya, menikah baginda Rasulullah dengan Siti Khadijah di usia 25 tahun. Kemudian Siti Khadijah meninggal dunia di usia Nabi yang ke-50 tahun, lebih kurang 50 tahun. Ya, maknanya 25 tahun Siti Khadijah bersama dengan baginda Rasulullah. Istri-istri Nabi yang lain kurang daripada itu, karena Nabi meninggal pada tahun ke-11 daripada hijrah, maka mereka paling lama pun bersama dengan baginda Rasulullah antara 11 atau 12 tahun. Selain daripada Siti Khadijah, yaitu selama 25 tahun. Istri Nabi yang lain adalah Siti Aisyah, Siti Saudah, Siti Hafsah, Siti Zainab binti Khuzaimah, Zainab binti Jahash, Ummu Salamah, Ummu Habibah binti Abu Sufyan, kemudian Juwairiyah, kemudian Maimunah, kemudian Safiyah binti Huyai bin Akhtab An-Nadhiriyah daripada Bani An-Nadhir, terdapat beberapa background daripada istri baginda Rasulullah sebelum diperistrikan oleh Nabi. Ada yang berasalkan daripada Yahudi atau Yahudiyah, yaitu Siti Safiyah. Ada yang berasalkan daripada background Kristen, yaitu hamba sahaya yang bernama Maria Al-Qibtiyah daripada Mesir. Ini selainnya adalah daripada bangsa Arab yang hidup di Jazirah Arabiyah. Ini latar belakang istri-istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika berlaku perselisihan antara Siti Aisyah dengan Siti Safiyah, katanya Siti Aisyah mengatakan, kamu ini keturunan orang Yahudi. Kata Siti Aisyah, antara satu dengan yang lain ada bersaing ingin mencari perhatian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Siti Safiyah mengadu kepada baginda Rasulullah. Katanya, aku dikata ini keturunan Yahudi, aku ini macam inilah. Kata baginda Rasulullah, kau bagi tahu kepada dia, aku ini keturunannya Harun, dan saudara aku adalah Musa. Yakni daripada bangsa Yahudi juga. Nabi Musa daripada orang Yahudi, Nabi Harun ke orang Yahudi, tapi mereka adalah Nabi dan Rasul yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dijawab oleh Siti Safiyah kepada Siti Aisyah, katanya, ini jawaban bukan daripada engkau, mesti ada yang beritahu kepada engkau. Yang dimaksudkan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada keseluruhan istri-istri Nabi mempunyai sejarah tersendiri pada pernikahannya. Pada sejarah pernikahan yang dilangsungkan oleh Rasulullah kepada istri-istrinya ini menjadi jawaban kepada beberapa tuhmahan yang dituhmahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya baginda Rasulullah ini suka kepada perempuan, seperti mana dimainkan isu ini oleh orang-orang kafir, orang-orang orientalis, untuk menjatuhkan marwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih lagi pernikahan Nabi dengan Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha yang dilihat sebagai satu penderaan kepada kanak-kanak, karena Siti Aisyah dinikahi oleh baginda Rasulullah di usia 9 tahun. Yang mana hal ini dalam undang-undang internasional sekarang ini, maka akan dilihat ini sebagai satu menodai kehormatan anak-anak, atau ini abuse kepada kanak-kanak bila pernikahannya di usia sedemikian. Bahkan di beberapa tempat dan kawasan kurang daripada 17 tahun tidak boleh dinikahi, karena dilihat sebagai satu penderaan kepada anak. Ini yang juga menjadi isu dimainkan oleh beberapa orang-orang kafir dan orang-orang orientalis. Selain daripada banyaknya istri Nabi SAW yang keseluruhannya ada 11 orang, dan ada beberapa hamba sahaya juga Allah sallallahu alaihi wasallam. Isu yang pertama berkenaan dengan
baginda Rasulullah SAW dengan Siti Aisyah radhiyallahu anha wardaha, dan itu pernikahan baginda Rasulullah dengan Siti Aisyah itu setelah wafatnya Siti Khadijah. Sebagaimana saya katakan di awal, Nabi tidak pernah menikah dengan sesiapapun selama mana Siti Khadijah masih hidup. Setelah wafatnya Siti Khadijah, baginda Rasulullah SAW hidup membujang, sehingga datang seorang perempuan, seingat saya namanya Nafisah kalau tidak silap saya, yang datang offer kepada baginda Rasulullah. Katanya, kamu tidak mahu kawin lagi ke? Kata Nafisah kepada Rasulullah. Kata Nabi, siapa yang mau aku kahwini menurut kamu? Kata Siti Nafisah mengatakan, Aisyah binti Abi Bakar. Aisyah putri Abu Bakar. Kita berhenti di sini dulu. Agaknya pada waktu itu perempuan yang ditawarkan untuk dikahwini oleh lelaki agak-agaknya layak untuk dinikahi atau tidak pada usianya dan juga pada rendah atau tidaknya tubuh badan seseorang. Hadis ini, cerita ini menunjukkan bukan Nabi yang datang meminang kepada Siti Aisyah, tapi Nabi di offer. Bukan justru Nabi yang datang merisik, tapi Nabi di offer. Dan pastinya mengikut budaya yang ada pada waktu itu, tidak ada orang yang menikahkan anak perempuan dengan orang lain, kecuali anak perempuan itu sudah memenuhi syarat untuk dinikahi. Kalau itu adalah penderaan kepada anak-anak, pada masa itu juga, mana mungkin dia akan offer kepada baginda Rasulullah yang kalau di offer akan dilihat sebagai satu penderaan kepada anak-anak. Jadi dengan demikian, kita tidak dapat menilai umur 9 tahun pada waktu itu dengan umur 9 tahun di masa sekarang. Tak perlu jauh-jauh ke 1400 tahun yang lalu. Kalau kita tengok di negara kita saja sendiri, coba tengok 50-60 tahun ke belakang. Coba tengok tok nenek kita yang dulu kahwin tu umur berapa agaknya perempuannya dinikahi. Ada yang 13 tahun, ada yang 14 tahun, ya kan? Coba sekarang orang kahwin dengan umur 13 tahun, masuk surat kabar viral, ya kan? Dah kecoh satu Malaysia. Dulu tak kecoh pun, ya, masa itu tak ada problem. Masa itu zaman waktu itu, budaya waktu itu, kesediaan perempuan waktu itu, cara tumbuhnya anak-anak pada waktu itu, of course tidak sama dengan zaman kita sekarang. Allahu a'lam. Kalau di masa hadapan nanti, zaman kita sekarang umur kawin 17-18 tahun dah dianggap sebagai satu penderaan, kena tunggu 30 tahun nanti untuk kawin. Jadi zaman itu tidak boleh untuk diukur pada zaman itu dengan zaman kita sekarang. Kalau tidak, kita zalim pada zaman. Dan kita tidak boleh menjadikan budaya kita menjadi ukuran untuk budaya orang lain. Dan sampai hari ini pun juga masih ada di beberapa kawasan wilayah yang jauh di bahagian Afrika yang masih umur 10 tahun sudah berkahwin atau 9 tahun sudah berkahwin. Takkan kita akan katakan itu penderaan kalau di tempat itu orang itu sudah bersedia pada usia tersebut karena tak cocok dengan budaya kita. Dalam hal ini perlu untuk kita perhatikan bahwa pernikahan Rasulullah SAW dengan Siti Aisyah bukan itu adalah abuse kepada anak-anak, dan yang kedua bukanlah Nabi yang merisik dan meminang sehingga dikatakan Nabi itu macam seperti mana tumahan suka dengan kanak-kanak dalam hal hubungan suami istri. Tapi ini adalah seorang yang mengoffer kepada baginda Rasulullah SAW. Yang kedua, ini adalah satu perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala kepada baginda Rasulullah. Perintahnya melalui mimpi yang dilihat oleh baginda Rasulullah. Kalau Jibril datang kepada Rasulullah
dan memberitahukan tentang istri Nabi, yaitu Siti Aisyah. Dan mimpi itu adalah merupakan wahyu. Wahyu itu perintah dari Allah. Dengan begitu, tidak ada keinginan langsung daripada pribadi Nabi sendiri untuk menikahi Siti Aisyah, sehingga dituduh kalau beliau suka kepada kanak-kanak dengan tanda kutip yang tidak baik. Tapi itu perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk menikahi Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Dengan demikian pernikahan Nabi dengan Siti Aisyah itu adalah perintah daripada Allah yang pertama. Yang kedua, keadaan Siti Aisyah pada waktu itu adalah layak untuk dinikahi walaupun di usia 9 tahun, karena buktinya adalah yang menawarkan kepada Nabi itu adalah orang lain, dan tentunya orang itu menawarkan perempuan untuk dinikahi sudah layak untuk dinikahi. Tak mungkin kita akan kawinkan seorang anak perempuan dengan menikahkan anak yang tidak layak untuk dinikahi, untuk di-offer dinikahi kepada orang lain. Dan yang ketiga adalah tuduhan untuk dikatakan itu abuse atau penderaan kepada kanak-kanak. Tentunya yang akan merasa didera atau merasa dinodai masa kanak-kanaknya itu adalah orang yang bersangkutan, yaitu Siti Aisyah. Bukan penilaian A atau B yang menilai itu satu penderaan atau itu satu abuse kepada kanak-kanak. Yang akan merasa itu adalah dera atau tidak orang yang bersangkutan. Dalam hal ini, orang yang bersangkutan pada pernikahan ini adalah Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha. Apa kata Siti Aisyah pada pernikahannya dengan Rasulullah SAW? Beliau mengatakan, aku adalah orang yang paling bertuah dengan Rasulullah, yakni paling bahagia hidup dalam hidup aku adalah bersama dengan baginda Rasulullah. Lalu di manakah letak tuhmahan, abuse kepada kanak-kanak, dalam hal ini kepada Siti Aisyah, kalau orang yang bersangkutan sendiri adalah sangat bahagia kehidupannya dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dengan demikian, tuhmahan pada pernikahan Rasulullah dengan Siti Aisyah satu penderaan, tuhmahan di alam, di angkasa saja, di awan-awan. Tak ada bukti kekuatannya selain daripada persepsi sahaja, tanpa ada bukti yang menguatkan tuduhan tersebut. Ini pada pernikahan Rasulullah dengan Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha. Bahkan Nabi pernah offer kepada Siti Aisyah, kamu hidup bersama dengan aku dalam keadaan susah, atau aku ceraikan kamu, aku beri kepada kamu kebendaan atau keduniaan. Kamu boleh senang dengan keduniaan itu. Dalam Quran Allah sebutkan kisah ini. Ya ayuhan nabi, qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamil wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa ad-daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azim. Wahai istri Nabi, kalau kamu mahu keduniaan dan perhiasannya, mari kemari. Aku beri kepada kamu harta benda keduniaan, tapi aku ceraikan kamu dengan perceraian yang baik. Kalau kamu mahu kekal bersama, kalau kamu mahukan Allah dan Rasulnya dan negeri akhirat, ini yang bagi pilihan Allah. Nabi disuruh untuk menyampaikan. Kalau kamu, wahai istri-istri Nabi, mahukan Allah, Rasulnya, dan pahala di negeri akhirat, maka Allah menyediakan untuk kamu pahala yang besar dengan kekal bersabar dengan Rasulullah SAW. Dua pilihan. Dunia, tapi diceraikan oleh Nabi, atau bersama dengan Nabi, hidup dalam keadaan sederhana. Pertama yang di-offer oleh Nabi, Siti Aisyah. Katanya, beri pilihan. Kata Nabi, kau bincang dulu dengan ayahmu sebelum kamu memberi pilihan daripada dua pilihan. Kata Siti Aisyah mengatakan, ya Rasulullah, adakah
untuk memilih antara engkau dengan dunia ini. Aku perlu bincang dengan ayahku, aku tak akan bincang dengan ayahku, aku pilih engkau. Walaupun dengan tidak mendapatkan keduniaan, itulah pilihan Siti Aisyah kepada baginda Rasulullah. Agaknya ketika pilih Nabi itu seronok tak dengan Nabi? Mana boleh tak seronok? Kalau tak seronok tak akan dipilih oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Hakala Siti Aisyah yang hidup bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan yang susah pun juga beliau merasakan kenikmatan dan kebahagiaan yang tak boleh dibandingkan. Katanya, siapa yang lebih bertuah daripada aku? Kata Siti Aisyah, bangga dengan kehidupan yang bahagia dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya, ini mengenai pernikahan Nabi dengan Siti Aisyah. Adapun pernikahan Nabi dengan istri-istri Nabi yang lainnya, pada setiap istri yang dinikahi oleh baginda Rasulullah ada sejarahnya tersendiri. Di samping itu, Nabi ini diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekuatan yang tak diberikan pada lelaki-lelaki yang lainnya, sehingga tidak dapat dibayangkan macam mana nak menjaga nafkah kepada istri-istrinya, nafkah zahir, nafkah batin, yang kalau tidak dapat ditunaikan oleh seorang suami, kalau tak ditunaikan nafkah zahir atau batin, dalam hal ini akan menjadi zalim si suami kepada istri. Maka dalam hal ini Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada baginda Rasulullah, bahkan kepada setiap nabi, kekuatan sebagai seorang lelaki yang tidak ada pada lelaki-lelaki yang lainnya. Sehingga dikatakan dalam satu riwayat, dalam satu malam Nabi menghampiri istrinya secara keseluruhan, dan ini tidak mungkin dilakukan oleh sesiapapun juga daripada laki-laki selain daripada orang yang diberi kekuatan seperti para anbiya dan juga para rasul. Ini pada kekuatan fisikal, ya. Yang kedua, sejarah yang saya maksudkan pada pernikahan Rasulullah dengan istri-istrinya, kalau kita kaji, tidak ada daripada mereka yang dinikahi oleh Nabi, melainkan ada masalah sebelumnya. Dan lebih pernikahan itu ingin membantu kepada wanita tersebut. Ada yang suaminya syahid dalam peperangan, tak ada orang jangka dia, maka dinikahi oleh baginda Rasulullah. Ada yang suaminya murtad di Habasyah, sementara istrinya kekal berpegang kepada Islam dan beriman kepada Rasulullah, maka dinikahi oleh Rasulullah. Ada yang banyak anak namun tak mampu menjaga anak-anaknya, maka dinikahi oleh Rasulullah. Jadi ada yang dinikahi agar supaya memeluk agama Islam, seperti Siti Sofiyah tadi. Siti Sofiyah itu dinikahi oleh Rasulullah. Di antara offer yang Nabi offer kepada Siti Sofiyah adalah memeluk agama Islam untuk terselamat daripada menjadi hamba sahaya. Siti Sofiyah termasuk orang yang ditawan pada peperangan itu. Maka imma dia menjadi hamba sahaya atau menjadi orang merdeka dan bersuamikan Rasulullah. Maka dia memilih untuk menjadi hamba merdeka dan dinikahi oleh baginda Rasulullah. Tujuannya adalah untuk mengislamkan. Maka tidak timbul dalam hal ini tuduhan yang dituduhkan kepada Rasulullah mengenai nafsu beliau kepada perempuan, seperti mana dituduhkan oleh beberapa orang-orang orientalis atau orang tidak bertanggung jawab yang menuduh bukan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kalaupun benar tuduhan mereka kepada Rasulullah mengenai nafsu Nabi, maka bagaimana Nabi di usia 25 tahun sampai usia 50 tahun tak kawin dengan sesiapapun juga, kecuali Siti Khadijah yang lebih tua 15 tahun daripada Rasulullah. Ini ketika Nabi usianya 25 tahun, Siti Khadijah 40 tahun waktu itu. Ya kan, 15 tahun lebih tua daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau seperti mana dituduhkan, maka tak perlu tunggu Siti Khadijah wafat untuk kawin dengan sesiapapun juga. Tapi itu tidak berlaku kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini beberapa hal yang terkait dengan istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun kemuliaan istri-istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih daripada wanita-wanita yang lain, termasuk wanita-wanita yang hidup di zamannya.
adalah karena hubungan dengan baginda Rasulullah mengangkat darjat mereka lebih daripada yang lainnya. Hubungan pernikahan dengan Nabi mengangkat darjat mereka lebih daripada yang lainnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum." Nabi itu lebih diutamakan berbandingkan orang-orang beriman, dan istri-istri Nabi itu ibu kepada mereka. Yani semua istri Nabi adalah menjadi ibu kepada orang-orang yang beriman. Maksudnya menjadi ibu di sini bukan ibu sebenar dalam arti jadi muhrim, aurat boleh nampak satu dengan yang lainnya, tidak. Tetapi ibu di sini adalah dalam ihtiram, dalam penghormatan, dan tidak boleh dinikahi setelah dinikahi oleh Rasulullah SAW. Yani tak boleh ada siapa yang menikahi istri Nabi setelah wafatnya Rasulullah SAW, karena penghormatan itu diberikan oleh Allah kepada Nabi dan juga kepada istri Nabi, sehingga tidak ada sesiapa yang boleh menggantikan Nabi untuk istri Nabi setelah wafatnya Nabi Muhammad SAW. La yahillu laka nisa'u min ba'du wala antankihu min ba'di, tidak boleh wala antankihu azwajahu min ba'dihi abada. Dalam Al-Quran, dalam surat Al-Ahzab, Allah berfirman, wala antankihu, kamu tak boleh menikahi istri-istri Nabi setelah Nabi, yakni setelah wafatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak boleh ada sesiapa yang menikahi istri-istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini penghormatan yang Allah berikan kepada istri-istri Nabi. Kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, ya nisa'an nabi lastunna ka ahadin minan nisa' in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Wahai istri Nabi, kamu tak sama dengan perempuan-perempuan yang lain. Ini dibedakan, dibezakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perhatikan ayat ini, wahai istri-istri Nabi. Disandarkan kepada Nabi. Yani kamu setelah diperistrikan oleh Nabi tak sama dengan perempuan-perempuan yang lain. Sebelum diperistrikan oleh Nabi sama dengan perempuan-perempuan yang lain daripada kalangan sahabat. Tapi setelah diperistrikan oleh Nabi, maka tidak sama. Tidak sama pada apa? Pada perbuatan baiknya dan perbuatan dosanya. Kalau berbuat baik, pahalanya berlipat kali ganda. Tidak sama dengan perempuan-perempuan lain yang beramal baik. Kalau berbuat dosa, dosanya 2 kali ganda. Tidak sama dengan perempuan-perempuan lain yang berbuat dosa. Walihada, may ya'ti minkunna bifahishatin mubayyinatin yudha'af lahul adabu dhaifain. Wahai istri Nabi, kalau kamu buat dosa, perbuatan keji, dosanya 2 kali. Tapi kalau kamu berbuat pahala yang kebaikan, Allah lipat gandakan pahala kamu. Ini orang istri Nabi kalau berbuat baik, orang lain berbuat baik, perbuatan baiknya sama. Tapi istri Nabi pahalanya lebih. Apa sebabnya? Kedudukan mereka sebagai istri Nabi diberi penghormatan lebih oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ada berkenaan dengan istri-istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Daripada keseluruhan istri-istri baginda Rasulullah yang mempunyai zuriyah daripada seorang sahaja, yaitu Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha. Ada beberapa riwayat yang menyatakan pernah ada keguguran daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Yang sabit adalah zuriyah Nabi itu daripada Siti Khadijah ada 6 orang anak, 4 perempuan, 2 laki-laki. 4 perempuan, 2 laki-laki. Yang perempuan adalah Zainab, Ruqayyah, Ummu Kalthum dan Fatimah. Adapun lelaki Qasim dan juga Abdullah. Digelari kedua-duanya ini dengan At-Tayyib At-Tahir, gelaran putra Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada anak lelaki yang lain daripada Rasulullah bersama dengan hamba sahaya, yaitu Maria Al-Qibtiyah. Maria Al-Qibtiyah bernama Ibrahim anaknya, dan meninggal dunia seluruhnya anak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebelum wafatnya Rasulullah, kecuali Siti Fatimah yang meninggal dunia 6 bulan setelah wafatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ini semua anak-anak Nabi meninggal di masa Nabi masih hidup. Yang lelaki meninggal di masa kecil. Yang perempuan semuanya sudah dewasa dan berkahwin. 2 orang dikahwin oleh Sayyidina Utsman bin Affan, Ruqayyah dan Ummu Kalthum. Zainab berkahwin dengan Al-As ibn Rabi'. Kesemua perempuan anak-anak Nabi dewasa dan berkahwin dengan orang lain, namun anak laki-laki meninggal di masa kecil semuanya. Ibrahim, Abdullah dan juga Qasim. Qasim ini anak lelaki sulung Nabi, oleh sebab itu Nabi digelari dengan Abul Qasim. Abul Qasim. Dalam hadis dinyatakan, kamu jangan menggunakan gelaran aku, tapi beri nama anak-anak kamu dengan nama aku tak apa, tapi gelaran tak boleh. Ini kalau gelaran waktu itu untuk gelaran Abul Qasim hanya untuk Rasulullah sahaja. Adapun nama Muhammad silahkan tak apa, tapi gelaran hanya untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi keseluruhan anak-anak Nabi meninggal sebelum wafatnya Rasulullah, kecuali Siti Fatimah yang meninggal 6 bulan setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat Nabi dalam keadaan naza, dihampiri oleh Siti Fatimah, putri Nabi. Kemudian Nabi memanggil kepada Siti Fatimah dan berbisik. Kemudian setelah Nabi berbisik kepada Siti Fatimah angkat. Makin kuat tangisan Siti Fatimah. Lalu dipanggil sekali lagi oleh Nabi untuk berbisik. Nabi berbisik kali yang kedua. Ketika diangkat, tersenyumlah Siti Fatimah. Kata Siti Aisyah mengatakan, aku tak pernah tengok orang tertawa setelah menangis secepat tertawanya Siti Aisyah setelah menangis. Ini antara menangis dengan ketawa itu cepat sangat. Kata Siti Aisyah, setelah maka keluar daripada bilik, Siti Aisyah tanya kepada Siti Fatimah, apa Nabi cakap tadi? Kata Siti Fatimah, Nabi cakap dengan aku perlahan-lahan, senyap-senyap, supaya tak ada siapa boleh tahu. Aku tak boleh lah bagi tahu kepada engkau, kata Siti Fatimah. Setelah wafatnya Rasulullah SAW, didatangi lagi. Sekarang Nabi dah tak ada, Nabi dah wafat. Apa dia cakap? Masih ingin tahu juga. Barulah Siti Fatimah beritahu kepada Siti Aisyah. Kali pertama ia berbisik, ia bagi tahu kalau ia akan pergi, ia akan meninggal dunia. Kali yang kedua, aku dipanggil dan berbisik, ia bagi tahu kalau aku adalah orang pertama daripada keluarganya yang akan menyusul beliau. Daripada keluarga Nabi SAW. 4-6 bulan setelah wafatnya Rasulullah, Siti Fatimah meninggal dunia. Ini keluarga baginda Rasulullah, baik itu istrinya dan juga anak-anaknya. La ilaha illallah. Bab yang berikutnya adalah berbicara tentang, kalau ada soalan nanti boleh tulis ya. Bab yang berikutnya adalah mengenai sifat khilqi dan khuluqi. Sifat khilqi yaitu sifat tubuh badan Nabi SAW. Khuluqi sifat akhlak Rasulullah. Khilqi sifat tubuh badan dan khuluqi sifat akhlak atau nilai-nilai murni. Kedua-dua ini tidak terlepas daripada sunnah Nabi. Ini tak terlepas daripada sunnah Nabi Muhammad SAW. Yang menyerupai Nabi pada sifat tubuh badannya, dia ikut sunnah. Yang menyerupai Nabi pada sikapnya, dia pun juga ikut sunnah. Dengan demikian, perawakan Nabi itu adalah sunnah. Mengikut style bentuk Nabi itu adalah sunnah. Karena arti daripada sunnah itu, atau arti sunnah Nabi, perkataan Nabi, perbuatan Nabi, dan sifat Nabi pada tubuh badan, atau sifat Nabi pada perbuatan, atau diamnya Nabi pun juga bahagian daripada sunnah. Apa maksudnya sifat perawakan Nabi? Nabi pakai janggut contohnya, ya kan? Orang pakai janggut juga. Nabi pakai serban, orang pakai serban juga. Kadang-kadang sebagian orang mengatakan serban itu bukan sunnah, serban itu adalah budaya Arab. Karena Abu Jahal juga pakai serban, katanya begitu. Kita kembalikan kepada makna sunnah itu sendiri. Adakah sunnah itu mengatakan definisinya apa? Salah satu definisi sunnah adalah perkataan Nabi,
perbuatan Nabi, dan diamnya Nabi, serta sifat khilqi, perawakan Nabi sendiri, dan sifat perbuatannya. Artinya sifat perbuatan itu jujurnya, kemudian lemah lembutnya, sifat perawakannya, janggutnya, duduknya, jalannya, kemudian baringnya, semua itu bahagian daripada sifat perawakan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi orang pakai serban, apa tujuannya? Ya karena meniru Nabi pakai serban. Dalam hal ini dia mengikuti daripada sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, bukan budaya. Walaupun itu memang ada pada satu ketika dahulu dan orang pun pakai serban, tetapi karena sudah dinisbahkan kepada Nabi dan yang ada pada Nabi itu bahagian daripada sunnah, maka mengikutinya pun juga bahagian daripada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Seperti dalam Sunan Imam Tirmidzi, dalam kitab Syama'il, ada satu orang itu pakai kain pelekat. Kain pelekat itu menutup buku lali, ya, menutup buku lali sampai ke bawah. Maka kata baginda Rasulullah mengatakan kepada orang itu, angkatlah kain pelekat kamu. Sesungguhnya itu lebih membawa kepada kesucian dan ketakwaan. Kata sahabat itu mengatakan, ya Rasulullah, kain pelekat aku ini harganya murah. Ini walaupun foto di bawah itu, ini kainnya murah, tak ada apa, rosak pun tak apa. Kata Nabi, kamu tak ada orang yang lebih layak untuk kamu ikuti kepada cara memakai kain pelekat. Dimaksudkan adalah Rasulullah sendiri. Ternyata didapati Nabi pakai kain pelekat di atas buku lali. Dalam hal ini diajak untuk meniru Nabi pada pakaiannya, hatta kepada cara memakai kain pelekat. Ya, jadi memahami sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam termasuk sifat khilqi dan sifat khuluqi. Coba kita dengarkan apa kata sahibul kitab mengenai sifat khilqi, sifat perawakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Katanya adalah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bertubuh sederhana. Sederhana maksudnya tak tinggi sangat, tak rendah. Berjalan dengan orang yang tinggi nampak macam sebaya. Berjalan dengan orang yang agak rendah tidak nampak macam terlalu besok. Baginda Rasulullah SAW. Kulitnya putih bersih, kemerah-merahan. Ini putih, bukan putih sangat, bukanlah merah-merah seperti orang Europe sangat. Jadi antara campuran antara putih dengan kemerah-merahan. Ini kesederhanaannya pada kulit baginda Rasulullah SAW. Dua anak matanya sangat hitam. Kedua matanya besar, lebar. Dan itu menunjukkan indahnya mata. Indahnya mata. Bulu matanya lentik, alisnya melengkung, hidungnya mancung. Gigi agak jarang teratur rapi. Sampai dikatakan kalau Nabi berbicara seakan-akan keluar mutiara daripada lisan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Janggutnya lebat hampir ke dada, artinya jatuh ke bawah. Janggut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian hidungnya mancung, agaknya pipi mulus, maknanya tak ada rambut bahagian pipi sini. Wajahnya sedikit bulat, tapi bukan bulat seperti bulan. Wajahnya bersinar seperti bulan, tapi bukan bulat seperti bulan. Kemudian dahinya luas, antara bulu kening dengan tempat tumbuhnya rambut bahagian atas itu ada jarak yang lebar. Itu menunjukkan kecerdasan. Janggutnya lebat hampir ke dada, kepalanya besar, besarnya kepala sesuai dengan tubuh badan. Yani kalau kepala besar tubuh badan kecil, tak cocok. Kalau bahu besar kepala kecil pun tak cocok. Ini sesuai besarnya kepala dengan tubuh badan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian rambutnya ikal mayang, tidak lurus, tidak pun kerinting macam orang Afrika.
atau tidak lurus macam biasanya rambut orang-orang Asia. Dia agak ikal, kadang-kadang diikat bahagian belakang ini ada 4 ikatan. Lebihan daripada rambut Nabi SAW. Bahagian tepi ini ada kalanya sampai kepada bahagian atas cuping telinga atau sampai menutup kepada bahagian pertengahan telinga. Nah, ada kalanya rambutnya sampai ke bahu, ada kalanya sampai ke cuping telinga. Tidak sampai 20 urat uban pun yang ada di rambut dan janggutnya. Sahabat pun kira uban Nabi SAW. Tak ada siapa boleh kira ubannya sendiri pun. Tapi Rasulullah SAW diperhati, rambut putihnya pun dikira oleh para sahabat. Macam mana detailnya mereka amat perhatian kepada baginda Rasulullah. Zaman ini umatnya pun banyak tak tahu tentang Rasulullah. Zaman sahabat dulu ubannya dikira, apatah lagi sejarahnya. Kata Anas bin Malik mengatakan rambut uban Nabi itu tak lebih daripada 20. Sudahlah rambut janggut itu lebat, kan rambutnya Nabi pun juga lebat, boleh cam satu-satu rambut putihnya sallallahu alaihi wasallam. Dan badannya tegap, terdapat bulu-bulu halus daripada pusatnya hingga ke dadanya. Lengan dan dada bahagian atas juga berbulu halus. Perut dan dadanya sejajar, tidak buncit, lurus. Perut dan dadanya sejajar, tulangnya besar. Tangannya kalau memegang sesuatu genggamannya cukup kuat. Lengan antara sikul dan bahu hasta, lengan hasta. Lengan antara siku dan pergelangan tangan dan rusuknya juga lebar. Kedua bahunya bidang. Lebar kedua tapak tangannya, agak tebal kedua telapak tangan dan kakinya serta lebar. Kedua tulang ruas lengannya panjang. Bercahaya wajahnya bagaikan bercahayanya bulan purnama. Apabila berbicara akan terpancar cahaya daripada celah-celah giginya. Ia terpancar seumpama gugurnya titisan air daripada awan. Akan berkata orang-orang yang mensifatkannya, saya tak pernah melihat lisan, tidak pernah melihat insan sepertinya sebelum ini atau sesudahnya. Demikian ringkas gambaran tentang perawakan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Al-akhlaquhu, adapun akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau kana khuluqu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an. Akhlak Nabi itu adalah Al-Quran, bermaksud baginda melaksanakan apa yang ada di dalam Al-Quran daripada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan larangannya. Dengan kata lain bahwasanya Al-Quran ini ada dua, Al-Quran yang berjalan dan Al-Quran yang bertulis. Al-Quran yang bertulis adalah firman Allah dalam Al-Quran. Al-Quran yang berjalan adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh sebab itu kita dapati dalam Al-Quran ada kalanya Allah itu mensifatkan Nabi dengan nur, ada kalanya Allah mensifatkan Al-Quran juga dengan an-nur. Karena kedua-duanya adalah cahaya. Quran cahaya, Nabi pun cahaya. Quran secara praktikal itu ada kepada Rasulullah, dan Quran secara tekstual itu ada di dalam Quran yang ada dengan kita sekarang. Sehingga para sahabat dahulu mendapatkan dua, melihat dua. Quran secara praktikal wujud adalah Rasulullah sendiri dan tulisannya, dan kita zaman ini adalah atau setelah wafatnya Rasulullah mendapati Quran yang tekstual, yaitu tulisannya yang dikekalkan hingga hari ini dan diterjemahkan melalui periwayatan para sahabat tentang Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Katanya baginda suka dengan apa
yang diridainya oleh Allah Subhanahu wa taala dan bagi benci kepada apa yang dimurkainya. Apa yang Allah suka, Nabi suka. Apa yang Allah tak suka, Nabi tak suka. Dan itu juga yang dilakukan oleh para sahabat kepada Rasulullah. Apa yang Nabi suka, sahabat suka. Apa yang Nabi tak suka, sahabat tak suka. Dan Anas bin Malik pernah menghidangkan makanan untuk Rasulullah. Dihidangkan makanan, pada makanan itu ada labu. Maka pertama diambil oleh Nabi adalah labu. Dimakan dulu. Kata Anas, mula daripada itu aku suka labu. Apa sebabnya suka labu? Sebab Nabi suka labu. Yang kedua, ketika dihidangkan makanan ada bawang putih atau bawang merah. Maka pada ketika itu baginda tidak makan. Katanya apa sebabnya? Sebab Nabi berbicara dengan malaikat dan kalau ada bawang kurang sedap bau mulut, maka Nabi tak makan. Abu Ayyub mengatakan, mula daripada itu aku tak makan bawang. Hikmah perumpamaan yang diberikan kepada Rasulullah bahwasanya akhlak Nabi itu adalah Al-Quran disebabkan oleh karena seperti mana Al-Quran tidak mempunyai sempadan pada maknanya, demikian bila dikaji tentang akhlak Rasulullah tidak ada sempadan pada keindahannya. yakni amat luar biasa sehingga setiap kali orang mengkaji tentang akhlak Nabi, ianya sentiasa berkesesuaian dengan setiap zaman hingga ke zaman kita sekarang. Walaupun orangnya tidak ada, tetapi akhlaknya hidup di bila-bila masa, di setiap zaman pada umatnya. Dan ini adalah keistimewaan akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tidak memiliki sempadan untuk dikaji hikmahnya seperti mana Al-Quran yang tidak dapat diakhiri maknanya yang begitu luas. Ya. Kemudian katanya adalah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah marah dan berdendam untuk dirinya. Akan tetapi jika ada orang sengaja mensia-siakan hak Allah, maka tiada sesiapa pun yang boleh menandingi kemarahannya. Orang kalau menyakiti Nabi secara pribadi, Nabi mudah untuk memaafkan. Tetapi kalau ada orang yang melanggar hukum hakam Allah, tak ada orang setegas Rasulullah SAW. Sehingga pernah satu ketika Nabi marah kepada Siti Aisyah. Padahal Siti Aisyah ini orang yang paling disayang oleh Nabi. Tetapi masalah hukum hakam tak ada kompromis. Hukum hakam Allah nomor satu. Siti Aisyah satu hari mengatakan kepada istri Nabi yang lain, Siti Zainab atau Siti Sofiyah, katanya Rasulullah, Sofiyah itu begini dan begitu. Maksudnya tubuh badannya itu rendah atau pendek. Maksudnya merendahkan kepada Siti Sofiyah. Perbuatan itu ketika diucapkan oleh Siti Aisyah kepada Rasulullah, kata Rasulullah, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajathu. Kamu telah mengatakan satu kalimat, kalau dicampur kalimat kamu ini dengan air lautan, akan bertukar warna air lautan itu dengan kalimat kamu itu. Padahal satu kalimat saja. Ketika merendahkan orang lain, tegas Nabi dalam hal ini kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Dan seorang lelaki itu mesti begitu. Kalau ada ghairah, kecemburuan kepada istrinya, kepada anak-anaknya, pada hal-hal yang hukum hakam tu yang kena mesti tegas. Adapun kalau istri pecahkan pinggan ke wala mangkuk di rumah ke, tak perlu marah-marah sangat. Kecuali kalau dia keluar tak pakai tudung ke, wala jumpa dengan lelaki lain ke, wala perempuan dia pergi dengan orang lain ke, itulah time untuk kita nak marah. Time hal-hal yang jelas-jelas mungkar boleh bertolak ansur. Time dia handphone hilang, dia marah-marah macam kiamat nak terjadi sedang. Faham dong? La yadkhul jannata ad-dayyus, tak akan masuk syurga seorang lelaki yang dayyus. Apa itu lelaki dayyus? Alladzi la yagharu ala ahli, yang tak ada ghairah kepada keluarganya. Cakap dengan lelaki lain ke, safar dengan lelaki lain ke, wala makan malam dengan lelaki lain ke. Kaifa? Faham dong? Tak apa, kita percaya. Tak akan buat benda yang serong. Ini bukan percaya tak percaya. Masalahnya hukum Tuhan, syariatnya Allah.
Yang melarang bukan ukuran kepercayaan kita atau tak percaya menjadi tolak ukur kepada hukum boleh atau tidak apa yang dilakukan oleh anak perempuan atau istri kita. Nah, faham tak? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhul jannata ad-dayyus. Kemudian bagaimana baginda bukanlah orang bersikap keji dan tidak membiarkan kekejian, yang tidak bersikap keji dan tidak membiarkan perbuatan keji berlaku di hadapannya. Bukanlah orang yang suka mencela dan memuji melampau-lampau, serta beliau tidak menjerit-jerit di pasar. Baginda tidak pernah memukul sesiapapun dengan tangan baginda yang mulia, la istrinya wala anaknya, tak pernah dipukul oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaman kita sekarang lelaki tumbuk istrinya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Peliknya orang Islam itu yang berbuat apa kononnya, iya dikurang hajar. Mana boleh tumbuh? Faham dong? Dalam Al-Quran itu katanya boleh untuk dipukul. Pun dalil Quran tak belajar tu apa? Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhun. Kita suruh pukul. Macam mana? Apa yang awak tahu pukul? Maksud pukul itu dalam Quran itu? Belajar di mana awak itu? Ini Quran suruh. Maksudnya Quran suruh itu apa? Apa maksudnya pukul itu apa? Faham tu? Pukul tumbuk ke? Kalau ada orang ambil dia punya besi pukul, adakah itu termasuk ini suruh Quran ke? Jangan pula salah tafsir Quran dengan ikut dia punya pemahaman yang songsang. Faham dong? Memukul yang dimaksudkan di sini adalah memukul yang lebih kepada at-tarbiyah, bukan pukulan yang melukai, pukulan yang mendidik, bukan pukulan yang sampai mematahkan tulang, membengkakkan kulit dan seterusnya. Sayyidina Abdullah bin Abbas katanya dulu, aku kalau maksud memukul kepada seorang istri, ambil siwak macam ni, pukul macam ni. Apa akan berlaku? Pukul tu bukan untuk apa-apa, nak bagi tahu dah melampau istri tu. Kalau tu pukul dengan menggunakan sesuatu yang tidak sampai melukai, mematahkan atau sampai mematahkan tulang atau membengkakkan kepada tubuh badan, dan dalam pukul dihindari wajah. Ini kalau kamu pukul, hindarilah memukul wajah dan sekitarnya termasuk kepala. Faham dong? Zaman kita sekarang pelik. Tak cukup istri pukul suami tak cukup suami pukul istri pun lanyak juga pada sunnah. Akhir zaman sekarang. Ini tuntunan Quran ini akan diletak di mana? Tunjuk ajar Nabi itu ada posisi di mana pada umat Islam itu sendiri? Dong. Seakan-akan umat Islam di mana, tunjuk ajar Nabi berada di mana? La ilaha illallah. Dan baginda tidak pernah ada seorang datang kepada Rasulullah SAW, seorang perempuan. Ya Rasulullah, saya dirisik oleh dua orang. Yang pertama Abu Jaham, yang kedua Muawiyah. Kata Nabi, Abu Jaham suka pukul, Muawiyah kedekut. Yani dua sifat ni tak boleh ada kepada laki-laki, khususnya kepada seorang suami. Jangan kedekut kepada istri, jangan suka angkat tangan. Faham tak? Dah geram, beb, tak tahan. Masuk dalam bilik, teriak sana. Hantam itu, tumbuk itu kasur, tak apa, bantal, tak apa. Jangan orang ditumbuk. Apa sebabnya? Di hadis Nabi mengatakan, aku berwasiat kepada kamu tentang perempuan. Perempuan itu bergantung kepada kamu. Diwasiatkan oleh Nabi SAW. Fa'inha awanun lakum. Baginda tidak pernah memukul kepada sesiapapun, dan tangan baginda dengan tangan baginda yang mulia tidak pada mana-mana khadam pembantunya, tidak pada mana-mana perempuan sekalipun, tak pernah. Melainkan ketika baginda Rasulullah berjihad di jalan Allah. Kalau berjihad barulah menggunakan tangannya. Itu pun dalam 27 jihad yang dihadiri oleh Nabi, boleh dikira dengan jari 2-3 orang, kurang 2-3 orang saja yang Nabi guna tangannya untuk membunuh kepada mereka.
Selainnya Nabi mengawal, memantau. Melainkan ketika baginda tidak pernah membalas kejahatan orang lain ke atasnya dengan kejahatan, akan tetapi baginda memaafkan dan mengampuninya. Wajahnya sentiasa ceria, baik budi pekerti, lembut sikapnya, selalu bersedih mengenangkan nasib yang akan menimpa umatnya. Tidak pernah bersikap kasar dan keras. Baginda seorang yang sangat tawadhu. Baginda menampal diri sendiri capalnya. Kalau koyak, dijahit sendiri. Menjahit pakaiannya yang terkoyak, memerah susu kambing, menambat onta, membantu kerja-kerja istrinya di rumah. Sudahlah, tak pukul, tak kasih berat di rumahnya. Apa kata? Self-service. Layan diri sendiri di rumahnya. Paham tuh? Menghadiri jemputan daripada orang yang merdeka dan golongan hamba, sentiasa melawat orang yang sakit dan mengiringi jenazah. Baginda adalah orang yang sangat menjaga kehormatan. Tangan baginda tidak pernah menyentuh perempuan yang tidak dimilikinya. Tidak pernah bersalaman dengan perempuan mana-mana bukan muhrim. Tak ada. Baiat macam mana? Baiat ada perempuan tapi tak ada bersalaman. Zaman kita sekarang tak cukup bersalaman, cium pipi lagi. Bukan muhrim. La haula wala quwwata illa billah. Suami kena bagi tahu. Dah lama dah macam tu. Terus kalau dah lama tak boleh diteruskan macam tu. Benda salah kena dikekalkan. Yang salah kena dibetulkan. Bila diberi pemahaman boleh. Hanya perlu kita memahami, memberi pemahaman kepada orang. Itu saja. Tak mengubah kita punya perasaan hormat dan sayang walaupun tidak bersalaman. Kalau bukan muhrimnya. Zaman kita sekarang pun jenazah, ada jenazah meninggal dunia. Yang cium jenazah tu bukan muhrim saja, bukan muhrim pun. Oh, ini dulu macam abang angkat saya, ini adik angkat saya, ini angkat-angkat semua. La haula wala quwwata illa billah. Bukan muhrim tetap bukan muhrim, ada angkat tak ada angkat tetap bukan muhrim, tak boleh. Faham tak? Hukum tu kena dikedepankan. Itu tugas yang kita perlu lakukan pada hukum hakamnya Allah. Kalau bukan kita buat siapa? Hukum itu diturunkan untuk siapa oleh Allah Subhanahu wa taala? Dijarang diajarkan oleh Nabi untuk siapa kalau bukan kita sebagai umat yang melaksanakan. Faham tak? Tangan baginda tidak pernah menyentuh perempuan yang tidak dimilikinya, hambanya atau yang dinikahi atau mahramnya. Ini yang muhrim ialah baginda seorang yang sangat pemalu, seorang yang sangat pemurah hatinya, seorang yang sangat berani, seorang yang paling benar ucapannya, dan seorang yang amat lembut perangainya. Semoga salawat dan salam sejahtera Allah sentiasa tercurah ke atas baginda, ahli keluarga, dan para sahabatnya. Demikian mengenai akhlak Nabi Muhammad SAW. Disebutkan juga di sini sifat maafnya Nabi dan sifat sabarnya Nabi dan sikap Nabi kepada orang-orang yang menyakiti Nabi SAW yang disikapi dengan sifat maaf dan juga dilayan dengan baik oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kata Anas bin Malik, aku berkhidmat kepada Rasulullah selama 10 tahun. Nabi tidak pernah marah sekalipun mengatakan cis kepada aku ke atas apa perbuatan yang dilakukan atau apa yang ditinggalkan oleh Anas bin Malik. Ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan itu, dalam peperangan Uhud, dia punya tulang ini luka, ya. Kemudian giginya pun terlepas disebabkan oleh kerana Nabi itu macam pakai songkok perang yang di bawahnya ini ada macam rantai yang bulat-bulat itu. Dia kena senjata tajam, jadi benda yang rantai yang jatuh ke bawah tu dia masuk ke dalam tulang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan masuk sampai ke dalam mengenai kepada bahagian gigi, sehingga baginda Rasulullah tadahi
apa itu darah yang keluar dengan begitu banyak, agar supaya tidak jatuh ke tanah. Kata Nabi, aku risau darah ini kalau jatuh ke tanah, itu orang-orang kena azab di belah bumi ini, tak sabar nak menghukum kepada mereka kalau darah Nabi jatuh ke tanah, sehingga ditadahi oleh Nabi supaya tak jatuh ke tanah, karena memberi ruang kepada orang-orang kafir itu yang memerangi kepada Nabi untuk insaf dan masuk Islam. Sedemikian beliau punya rahmat hatta kepada orang-orang yang memerangi kepada beliau. Sehingga ada seorang sahabat Nabi itu namanya siapakah? Ya Allah, Hanzalah bin Talha, yang menawarkan diri untuk nak mencabut besi yang masuk pada tulang Nabi sini. Katanya, ya Rasulullah, aku akan cabut dengan menariknya. Kalau pakai tangan tak boleh, kan terlalu dalam. Jadi cabutnya itu pakai gigi, digigit. Jadi lebihan daripada besi itu digigit dengan gigi sahabat itu untuk ditarik. Maka ketika digigit untuk ditarik, besi itu keluar sekali dengan gigi sahabat itu patah satu. Ada dua gigi atau dua besi yang masuk dan dapat dikeluarkan dengan mengorbankan dua gigi para sahabat tadi ketika menggigit untuk menarik besi yang masuk pada pipi Nabi SAW. Walau dalam keadaan demikian pun juga baginda Rasulullah SAW mendoakan kepada mereka orang-orang Quraisy, katanya, sesungguhnya aku tidak diutus sebagai tukang laknat ataupun orang yang mencaci maki, tapi aku diutus untuk mengajak dan membawa rahmat. Ya Allah, ampunkan dosa-dosa mereka, sesungguhnya mereka tidak mengetahui. Didoakan oleh Nabi SAW. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, demikian luar biasanya akhlak Nabi Muhammad SAW. Oleh sebab itu kata Siti Aisyah mengatakan, kana khuluquhu Al-Quran. Akhlak Nabi itu adalah Al-Quran Al-Karim. Nah, ingin tengok isi kandungan Quran, kaji sejarah hidup baginda Rasulullah SAW. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menganugerahkan kepada kita peneladanan akan akhlak Nabi. Orang yang paling dekat dengan Nabi nanti di hari kiamat, orang yang paling banyak meneladani akhlak Nabi Muhammad SAW. Amin, Allahumma amin. Ada yang bertanya di sini, orang yang melakukan sesuatu perawakan seperti Rasulullah SAW atas dasar ianya indah tanpa diketahui ianya adalah sunnah, maka orang itu akan mendapat pahala sunnah. Pahala sunnah akan didapat bila ada kaitan dengan Rasulullah. Bila ada kaitan dengan Rasulullah. Karena itu definisi sunnah. Tadi kan saya katakan definisi sunnah itu perkataan, perbuatan, dan sifat Nabi secara khilqi. Nah, mesti ada kecenderungan kepada nabinya. Ada orang pasang janggut contohnya, apa nampaknya? Handsome. Lain dengan orang pasang janggut karena ya Nabi kan Nabi berjanggut, ya kan. Orang apa itu pakai kain pelekat di atas buku lali contohnya. Apa tujuannya? Satu orang mengatakan, kalau di atas buku lali tak selesa bergerak, nanti kaki tersandung. Adakah dapat pahala? Tujuannya bukan meniru Nabi, tapi dia khawatir tersandung. Beda dengan orang makanya, iya, sebab Nabi pakainya di atas buku lali. Yang ada kaitan dengan Rasulullah, barulah ia dikatakan sunnah. Baru dikatakan sunnah. Orang punya rambut panjang. Apa tujuannya? Tujuannya adalah supaya nampak gagah. Orang pakai rambut panjang kan nampak gagah. Orang pakai rambut panjang. Apa sebabnya? Rasulullah rambut panjang. Maka beza keduanya, yang satu meniru Nabi, yang satu tidak. Maka tentunya yang akan dikatakan sunnah bila ada peneladanan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, saya ingat untuk baca kitab yang satu lagi, waktu sudah sampai kepada penghujungnya. Hanya ada satu dua hadis saja yang mengatakan di sini bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, minal kaba'ir an yashtuma ar-rajulu walidayhi faqalu kaifa yashtimu qala yashtimu ar-rajula fa yashtimu abahu wa ummuhu. Di antara dosa yang paling besar adalah orang yang mencaci orang tuanya sendiri.
Kata sahabat, ya Rasulullah, macam mana orang caci orang tuanya sendiri? Ya, dia caci orang tua orang lain dan orang lain caci orang tuanya. Maka perbuatan memulai mencaci orang tua orang lain dan menyebabkan orang itu caci orang tua kita, kita sudah berbuat dosa terhadap orang tua kita sendiri dengan kita mencacinya, karena kita mengundang orang untuk mencaci kita punya orang tua dengan kita mencaci orang tua orang lain. Lihat, dalam hal ini kesalahan seseorang itu tidak boleh dilemparkan kepada orang tuanya atau kepada sesiapapun juga. Satu hari Ikrimah bin Abi Jahal, ini anaknya Abu Jahal. Siapa tak kenal Abu Jahal kan? Ikrimah ini akan datang daripada Jeddah. Awalnya dia nak lari daripada Mekah. Kemudian Sayyidina Utsman bin Affan meminta kepada Rasulullah agar supaya Ikrimah ini dimaafkan. Maka Nabi mengiyakan, maka Ikrimah pun kembali. Kata Nabi, Ikrimah ini akan datang dalam keadaan hatinya akan jinak dengan Islam. Kamu jangan caci dia pada bapaknya. Ini walaupun dia masuk Islam nanti, kamu jangan ingatkan kepada dia atau cerca dia atau hina bapaknya di hadapan dia. Walaupun dia adalah seorang yang, Abu Jahal itu orang yang paling ketat bermusuh dengan baginda Rasulullah SAW, dilarang untuk dicaci bapaknya untuk menjaga perasaan anaknya. Ya, ini bahagian daripada menjaga kehormatan orang tua. Nah, wallahu ta'ala a'lam. Hadis yang ke-28 pun sama, dan kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang tentang dosa yang lain kepada orang tua, yaitu derhaka kepada orang tua. Dan ini adalah merupakan tanda-tanda hari kiamat akhir zaman, derhaka anak kepada orang tua. Dan macam-macam bentuk penderhakaan. Tidak semestinya penderhakaan itu orang itu tengking orang tuanya, anak tengking orang tuanya. Ya. Zaman kita sekarang macam-macam. Anak pukul orang tuanya ada, anak biarkan orang tuanya ada, anak campakkan orang tuanya tanpa diurus pun ada, anak tidak ambil peduli dengan orang tuanya pun ada, anak mendahulukan istri dibandingkan kepada ayah dan ibunya pun ada, anak mendahulukan kerjaya daripada menjaga orang tuanya pun ada. Macam-macam bentuk derhaka kepada orang tua kita bahaskan pada pertemuan yang akan datang, insya Allah.